Acha yongnu boro jaga phaimani. Ang kay Khwai Rasnagani ani bubungkai sip ani sini munungka ani sip Chiran Debarma Rasnagar Domonando Parani aseng phaimani eja naga tidiprani bagai seng long march khaina bagai Anando Bazari simi edisi Khumulung aro sini painai seng tini 8/7/2024 uko noida tampurun simi seng Anando Bazani himi phelekya seng tabuk BBC hatayo hai sopakya orawa sini dolok masaka emle khaito ang opokok sarani kokya ang khaito maisia wenyo polok sawai hanai je thangmanjak thangmayang ka bang ora probun ni thani abono sano je chini tiprasani bagai 19 tingko tiprasarok 19 ta to unko gorok no jotono chini tirpara rajyo ni joto edisi ni area ni abono tirpara len mana bagai abo bagai jeng tini orawo long march khlailayo Acha nu yung bo sadung mane koi bosor ka khana. Sadung mala ang besi leka 6-7 bosor ha ani apha la soine sitong mana ani apha soine sitong mani apha thiha trele ang no mondir puji Mane bo jaga wo soina sin mane tong singa ani apha ni ashram dongo Khwai Rasnagar mane Dormondo do pani apha ni bumu ge parani bumu hinjago anga ngarono mondir puji dongo Maisa yang kanu hinde himana bayong. ang himun jo tabuk se te himun dongo himun dongnai ang khana ba himnai te sekangmo himun dongnai je ani target ingya se jote ang himnan bagai probun khani sannai te ang himnai